Si, bis'é ku mi, Bo bienestar ta nos prioridat, esaki ta djis pa bo sa. Awe nos ta ban trata un tema ku ta enfoká riba e parti di salú mental. Nos ta ban trata enkuanto di outismo. Si bo wak e studio, e ta bisa bo, un den kada shen persona rònt mundu tin outismo, kual ta mas o ménos 75 miyon hende. I klaro, Kòrsou no ta ekskluí. Abo por tine sin bo sa, bo yu por tine, bo kasá por tine, i e punto ta, si bo tine, kon maneh'é? Un hende ku tin outismo por tin un bida normal? E por ta un bida normal, basta bo sa ku bo tin'é i kon maneh'é. Esaki nos ta ban trata awe. I klaro, manera nos tin kustumber den kada edishon di nobo, nos ke gradisí bo pa bo mensahenan, pa bo saludonan, bo tipsnan ku bo ta duna, pasobra al fin al kabo ta huntu nos ta hasié. I mi ke rekordá bo, kòrda share, share, share e programa aki si ta riba YouTube bo ta sintonisando nos òf riba nos página di Facebook. Si bo no a subscribe ainda, subscribe riba nos YouTube ya pa ta al tanto di tur nos programanan ku nos tin. Bo no tin ku bai keda scroll buska, no, no, no. Manera nos pone e programa riba nos kanal di YouTube, bo ta haña e notifikashon. Mi ta bai kontinuá ku nos vèrs. Nos bo ta haña esaki den Proverbio kapítulo 27, versíkulo 1, lesando for di e vershon Beibel Santu. E ta bisa asina aki, No gaba tokante di e dia di mañan, pasobra bo no sa kiko e dia por trese. Mira aki, Ami sa di hende no ta gaba mañan konta tur hende lokual ku nan tin ku hasi, anto pa ora yega dam e kò a kibra. A ta bo na bèrgwensa. Òf tin hende ku a plania dam a fayesé. No gaba e dia di mañan. Tin e speransa riba e dia di mañan den Kristu i gradisí Dios pa e dia di awe. Biba den awe ku e speransa pa mañan sin gaba pa mañan. Anto bo ta hasi esaki den Señor. Mi ta laga bo ku e palabranan aki atras. Nos ta bai un korte komersial i ora ku nos bini bèk nos lo kontinuá ku nos tema, Kiko ta outismo? Nos t'ei bèk un djis djis pa bo sa! Kiko ta outismo? Konforme estudio, 75 miyon persona rònt mundu tin outismo. Si nos wak for di aña 2021 ta mustra manera ku esaki a hasta oumentá i e ta bisa ku un den kada shen persona. I klaro, Kòrsou no ta ekskluí. Bo sa kuantu hende òf kuantu mayor tin yu ku outismo anto nan no sa mes? Òf kuantu hende grandi mes tin outismo pero debí ku no ta tin sufisiente estudio nan no sa ku nan ta tine? Mira aki, nan a pasa un karera no difísil na skol den nan estudio pa motibu ku no sa ku nan tin outismo. Awor e pregunta ta. Bo por biba un bida normal ku outismo? Pa trata e tema aki mi tin huntu ku mi sikólogo Rosanne Faris ku lo ban trata e tema aki ku nos. Mira ke laga mi laga e mes introdusí su mes pasobra nos tin hopi kos di dialogá tokante outismo. Señora Faris, danki pa ta ku nos den programa. Sí, masha danki pa bo invitashon. Mi ta Rosanne Faris, mi ta sikólogo klíniko. Mi a studia na Costa Rica i mi a spesialisá den mucha. Den mucha i hóben i mi tin 20 aña kaba ta hasi e trabou aki na Kòrsou. Mi a traha un temporada den adikshon pa kasi diesocho aña, mi a traha na Fundashon pa Maneho di Adikshon, pero banda di dje semper mi ta tin mi konsultorio kaminda mi a traha ku mucha i mas o ménos sinku aña pasá mi ta dediká ful na mucha i hóben. Sí, mi konsultorio ta na Steenrijk, serka, sentral. Mi tin tur tipo di mucha ku ta bini serka mi i den nan tambe tin mucha ku tin outismo. Dus esei. Promé ku nos ban kiko ta outismo, kon e ta wou diagnostiká, laga mi kuminsá ku esaki. Un hende ku tin outismo, no, òf e ta outista, laga nos bisa asina, e por biba un bida normal manera tur hende? Pues sí, e por biba un bida normal, pero ta dependé e outismo ku e tin. Outismo, den e delaster añanan nan a hasi un revishon i klínikamente nan a bin ku un nòmber ku yama spectrum autisme spectrumstoornis, un trastorno di outismo pero komo un spectrum. Kiko ke men spectrum? Spectrum ke men ku e ta kuminsá fe algu hopi leve, ku e por tene hopi leve ku yu hende no ta ripará mes ke tene, te ku e ta un persona outista ku e ta obvio ku bo ta ripará for di chikitu ku e tene, anto ku esei ta okashoná sierto difikultatnan den bida. Segun e nivel di outismo ke tin, e por tin un bida mas normal òf un bida mas kompliká, ke mende ku tin mas difikultat den bida. E ta bai dependé di e tipo di outismo ku e tin, e nivel di outismo ku e tin. Awel, e ora ei, mi ta kere nos por kuminsá mesora ku e pregunta, Kiko ta outismo? Sí, outismo ta algu ku bo no ta identifiká for di na momento ku bo ta na estado. Dus ora bo ta hasi bo kòntròlnan durante di embaraso, keseinan, dòkter ta bisa bo tur kos ta kana bon, Tur e desaroyonan ta kadando nèchi, bo yu ta biniendo normal, no ta manera ora bo ta haña un diagnóstiko di síndrome van Down ku e hende ta hasi bloedonderzoekennan anto ri bo ta haña sa ku e tin trisomia 21 òf e tin algu ku ta bin genétikamente robes. Pasobra outismo eigentlik bo no ta mira nada genétikamente, pero bo ta nase si ku outismo. Dus no ta un kos ku despues di tempu bo por bin haña outismo. Outismo no ta bini dor di ku ba eduká e mucha robes òf el a kai abou, el dal su kabes, no, no ta asina. Outismo tin ke ber ku un desaroyo neurológiko diferente. Nos ta bisa yori ku tin un manera distinto di desaroyá neurológikamente. Kiko ta neurológikamente? Den bo seleber dus bo tin ku kaba di desaroyá kada fase di bida. Na momento ku bo ta papia, ki momento bo ta kuminsá kana, ki momento e ora bo ta kuminsá siña bai baño, ku bo ta siña kita pampers, ku tur esei. Den e desaroyo ei bo ta kuminsá mira e ora ku e ta divergente, e ta distinto. E no ta ku e no por, pero e ta hasié riba un otro momento. Pues bo ta mira muchanan e ora hopi bia ku ta kuminsá papia lat. Dus e ora bo ta kuminsá ripará ku sierto palabranan ainda e no ta bisando ku e ta supos di bisa, anto bo ta mira e ora ku su desaroyo di papiamentu por ehèmpel ta lat. Hopi bia ta señalá kos ku su dedenan, e no por bisa kiko e ke, pero e sa si kiko e ke. E por komprondé hopi bia ki bo ta bisa, pero e no por splika bo kiko e ta sinti òf kiko e ta pensa. Anto ri bo ta mira fe chikitu ora nan kuminsá bai krèsh, keseinan, ku e interakshon ku otro mucha ta poko. Dus nan ta hunga nan so, nan ta keda hopi bia apart for di e grupo, nan no ta sosialisá, nan no ta haña kontakt ku otro mucha. Anto ri fe chikitu ri bo ta kuminsá mira e sierto señalnan ei. Hopi bia nan ta bin serka mi ku e krèsh òf e opvang a bisa nan ku e yu no ta papiando òf e no ta komunikando ku niun otro hende. Oudersnan ta keda un poko strañá, pasobra tin di nan ta papia bon bon na kas, pero nan no ta papia den un ambiente straño. Esei tambe ta un di e señalnan. Dus bo ta mira e papiamentu tin bia ta lat, tin bia e papiamentu ta difísil. Dus e ta papia pero e no por pronunsiá bon, e no por artikulá bon. Dus e ta papia sí, pero su papiamentu no ta na e nivel ke mester ta. Dus ori e nana e parti di komunikashon i relashon sosial ta un di e síntomanan. E di dos síntomanan ta hopi bia ku nan no por ku sensashon, zonido duru, sabor fuerte, sierto tekstura di kuminda nan no por kuné. Tin muchanan ku no por ku sierto holó, bo ta pone sierto perfume nan ta mesora rechasá ku sierto holó, sierto sensashonnan. P'esei hopi bia bo ta mira ku nan ta kuminsá kana riba tenchi, ku nan no ke pone e pia abou, plat abou, pasobra nan ta sinti un sensashon ferfelu, anto ri nan ke kana weri riba tenchi. Tin mucha ku no nesesariamente tur mucha ku ta kana riba tenchi tin outismo, pero tin hopi di esnan si ku tin outismo. Dus bo ta kuminsá mira ku nan no gusta brasa. Nan no gusta bo sunchi nan. Nan ta mesora rechasá esei, pasobra nan ta gusta e sensashon ku e kos tin ku nan di pega pega. Nan ta un tiki afstandelijk for di for di bo. Tin muchanan ku eri fo'i baby nan ta kuminsá ku kuminda, nan no ta akseptá e kuminda, nan ta saka e kuminda afó òf nan ta disidí ku nan no ke kome. Anto nan ta bebe lechi pa hopi tempu òf yògùrt òf kosnan líkido kaminda nan no tin e sensashon di un kuminda fuerte òf un, laga nos bisa, un tekstura di un kuminda ku e ta sinti straño. Dus pa ku tur kos ku ta sensatsi nan ta hopi gevoelig. Nan ta hopi gevoelig ku zonido, sierto zonidonan ta atraé nan hopi, anto sierto zonidonan nan ta rechasá, nan ta tapa nan orea, nan no por ku sierto zonido. Dus esei ta e parti di sensashon. Anto e otro síntoma, di tres síntoma hopi importante ta konduktanan repetitivo. Pues nan ta keda hasi un kos hopi bia. Por ta nan ta kue un koyunga, un outo of zo, nan ta bòltu e outo, anto kuminsá draai wiel. Draai wiel, draai wiel, draai wiel, draai wiel, nan no ta hunga ku e outo. Nan no tin e parti di fantasia di hunga. Nan ta kue hopi bia un obheto tir'é. Nan ta kue un obheto pero nan no sa kiko hasi kuné pasobra nan fantasia pa do alsof nan no tin'é. Dus ora mi tèst un mucha hopi bia, mi ta laga e mucha ri hunga ku pòpchi. E ta kue pòpchi, mi ta bisa e ban kanta happy birthday, pòpchi a si aña ban nos ta bai kanta happy birthday, ta keda wak mi manera waar heb je het over? E ta kue pòpchi tir'é. E no ta, e no por drenta den e maginashon, nan no por imaginá i fantasiá un spèl. Hopi bia nan usa opheto di un manera diferente. Dus seri nan ta kue, nan ta hasi un otro kos ku e opheto ku ta supos di hasi kuné. Dus e outo en bes di kore e outo, e ta draai e wilnan di outo. Dus kosnan asina. Dus ora bo ta mira ku e ta hasié repetitivamente. Kada bes ku e bai hunga, e ta hunga ku e mesun kosnan di e mesun manera. Dus konduktanan repetitivo, anto un di e otro síntomanan ku nos no por laga afó ta e parti ku nan no por hopi bia konsentrá i enfoká. Ta kina nan hopi bia bo ta haña un mucha ta bini serka mi na konsultorio for di skol. Pasobra skol ta bisa e mucha no por konsentrá, e tin konsentratieproblem, e tin problema pa focus den klas. Ta e problema ku mayoria di jefrounan ta manda e muchanan serka mi p'e, pero nan no a ripará ku e yu tin otro síntomanan ku eigentlik no ta problema di konsentrashon so, pero ku waarschijnlijk nan tin un outismo, anto e outismo ta okashonando tur eseinan. Ta muchanan ku den klas ta deskonektá, dus derepente nan ta atent, anto derepente nan no tin atenshon, dus hopi informashon den klas nan ta pèrdè. Anto di nan punto nan ta baha, nan no tin konsentrashon. Pues, ki bo ta haña ku bo tin asina tantu tipo di outismo, e spectrum ta asina grandi ku kada un ku bini nos tin ku bai evaluá ki tipo di outismo e tin. Bo tin un outismo dus leve, un outismo ku ta, nos ta bisa matig, promedio, anto un outismo ku ta haltu. Nos tin nivel un, nivel dos ku nivel tres. Anto tur kos ta bai depende di su desaroyo kognitif. Tin muchanan ku tin un desaroyo hopi haltu, dus ta kuminsá papia hopi trempan juist, anto muchanan ku ta papia hopi lat. Tin muchanan ku ta traha blòki, sa koló, nan ta papia bo di number, di koló, nan sa tur e kantikanan, pero nan no ta papia ku niun otro mucha na skol. Nan ta kanta nan so, nan ta papia nan so, pero nan no ta komuniká ku niun otro hende ni ku jefrou. Pero bo puntr'el, Bisa mi koló? E sa e kolónan. Dus eri bo ta mira ku su desaroyo kognitivo ta bon, pero su desaroyo sosial no ta bon. Anto eri ta muchanan ku ta bai skol normal, nan no tin bai skol speshal, nan ta desaroyá normal, nan por sigui bai nan skol haltu normal, kaba universidat, pero nan tin outismo. Nan ta hendenan ku ta bai sosialisá hopi ku hende ni drenta den kontakto ku hende, pero nan ta siña bon. Un dje kosnan tambe hopi partikular di outismo ta ku nan ta interesá den un tópiko masha hopi mes. Dus ora nan ta papia di dinosaurio, señora, dinosaurios, nan sa tur e nòmbernan, nan sa unda e dinosauriosnan ta, na kua, na ki temporada, nan ta bisa bo kon presis nan ta zita eruit, nan sa tur kos. Si ta planeta, nan sa tur kos di planeta. Asina bo ta haña bijvoorbeeld hendenan ku ta den futbòl, Messi bijvoorbeeld ku ta fasiná futbòl ta su kos, e tin outismo. E ta masha masha excelente futbolista, dus nan ta bira hopi fasciná riba un tema, anto nan ta for di chikitu nan ta bisa nan parse bieu, nan ta papia bo di temanan ku bo ta bisa en ta suppose ku e mucha aki for dje wor aki ya kaba e sa tantu kos dje tema. E ta verdiep su mes den dje. Korekto. Anto abo komo mayor ta sinti bo manera ta inteligente mi yu ta bo por broma kuné asta no, òf no? I e ta inteligente. P'esei outismo tambe tin su kualidatnan ku ta e high functioning, e interest ku nan tin ta hopi interesá den un tópiko, anto rei den e tópiko ei nan ta bai dilanti. Si ta IT, si ta computer, nan ta fasinante. Dus hopi hendenan ku a krea sierto programanan den mundu, den den mundu di IT ku tur e kosnan ei ta hendenan ku tin outismo. Dus bo ta mira tambe ku nan no ta sociaal vaardig, nan no por komuniká bon, nan no ta komprondé emoshon, nan no ta komprondé kon komuniká, nan no ta interpretá e e komunikashon nonverbal. Dus ora bo ta hari, ora bo ta serio, nan no por komprondé bon ki bo ta sinti. Dus ora nan ta reakshoná robes. Tin muchanan ku ta bin serka mi, ayera mes mi ta tin un kaso, for di grupo uno e yu aki ta dal e muchanan den klas. E ta dal e muchanan den klas, yufrou ta bisa e no ta komprondé, tur su kosnan ta bon, e ta siña bon, pero e no ta komprondé dikon e ta hasi e kos aki. Ya antes nos lo bisa, ah ta kier gana i dal e tin, ta na kas nan ta siña mucha dal, nan no a eduká e mucha bon, whatever. Pero awor aki nos tin estudionan mas profundo, nos ta diagnostiká mas profundo pasobra nos tin instrumentonan pa wak si tin algu otro ta pasando. A bin resultá ku e mucha aki tin outismo. E no tin nada dje otronan, el a papia na tempu, e no ta tin achterstand den su desaroyo. Pero den parti di sosialisá, e no sa kon haña atenshon di e otro mucha pa bis'é, Ban hunga ku mi! E ta dal nan. Dor ku einanan ta e storing. E storing ta su relashon ku hende. E ta hopi ketu, e no ta papia hopi, anto ora e ke kontak ku mucha e ta dal e mucha. Anto yu hende no sa ta ki ta pasando kuné. Dus bo no ta mira ku e tin special interest, bo no ta mira ku e tin difikultat pa kambia di rutina. E no tin problema di konsentrashon, pero sosialmente e no ta bezig ta konektá eigenlik ku hende. E ta hopi riba su mes, den su eigen wereld. Dus esei no ta kosnan hopi prinsipal. Tin asina tantu otro kosnan mi por konta, pero outismo ta un kos masha interesante, anto p'esei de laster añanan nan ta papia over di un spectrum di outismo, pasobra bo tin e Hoogbegaafde autismonan, autismonan hopi inteligente, bo tin autismonan ku tin un desaroyo normal i bo tin autismo ku ta mas e desaroyo ku tin un retraso, ku ademas di autismo e tin un retraso mental òf e ta kana atras intelektualmente tambe. E grupo ei ta e grupo mas difísil di trata pasobra bo ta tratando ku dos diagnóstiko, pero no ta autismo so e tin. Si bo tin autismo so, Bo por tin sierto kenmerkennan, anto hopi leve, anto nan ta esunnan ku nunka nan no tabata diagnostiká promé. Si e diagnóstiko ántes tabata bini ménos. Mi ta kere ta bon pa señora Faris lo por splika un poko mas tokante kon e ta wòrdu diagnostiká, ya nos komo mayor sa kon hèndel pasobra Hopi di lokual ku señora Farisa menshoná aki, bo por interpretá nan robes. Mane por ehèmpel, si bo tin un yu ku ta ta hungando bon bon ku su outo, i a sinti di ku e dal e òf dal un otro mucha kuné òf ku e tir'é, ami sa di yu, pero bo por tum'é manera ta ke aktitut aki. Anto bo tin tendensia di bai disipliná lugá ta atenshon e pober ta buska. Pues, pero mi ta kere esun otro ei kon manehá nos ta bin riba dje despues. Kon e mucha ta wòrdu diagnostiká? Sí. Bon, aktualmente nos tin diferente instrumento. Un promé promé entrevista ta hopi importante. Esei nos ta yama un intakegesprek, ta e promé kombersashon ku nos tin ku e mayor, kaminda nos ta pasa dor di sierto síntomanan. Ora nan geef nos dor, ey, nos a mira tal tal kos, nos ta bai verdiep den laga nos bisa e síntomanan típiko. Ku tin na outismo pa nos wak si e mucha tin nan òf no tin nan. E entrevista aki ta hopi importante. Nos ta kuminsá fo'i promé ku el a nanse, el a wòrdu engendrá, embaraso, tur bo embaraso, bo parto, tur e fasesnan di di e neurodesaroyo eigenlijk, kon e desaroyo a kana di e mucha. Nos ta identifiká einan sierto señal, anto eri nos ta bai duna e mayor un bo por bisa un tèst kaminda nan tin ku yena sierto kontestanan, kon frekuente nan ta mira sierto komportashonnan. E tèst aki tambe si e ta bai skol òf e tin un opvang òf e tin un otro kaminda ku otro hende ta mir'é, e opservadó ei tambe ta bai yena e kuestionario ei. Nan ta trese eseinan bèk pa mi, anto di via di un analise mi ta mira ku ei e ta kai den e mogelijkheid ku e tine òf nò. Si e kai den e mogelijkheid ku e tine, e ora ei e ta bai sigui un onderzoek pa outisme. Si e mogelijkheid ei ta hopi lag òf nos no ta mir'el, mi no ta sigui ku e tèst di outisme. E tèst di outismo ta un tèst kaminda nos ta hasi via di spèl en opservatie. Nos ta bai opservá e komportashon di e mucha den diferente senario. Nos ta bai wak kon e ta interaktuá ku nos, kiko ta su manera di papia, kon e ta papia, si nos ta mira ku e tin e teksnan di man òf zonidonan ku e ta hasi, kon e ta akseptá nos interakshon kuné, i nan bo ta bai mira tin bia ku nan no ke interaktuá ku bo, nan ke interaktuá nan so, nan no ta reakshoná riba bo. Su oogcontact ta hopi importante, nan ta evitá hopi bia wak bo den wowo. Bo ta bai wak tambe kiko nan ta hasi, nan tin bia, nan tin e tendensia nan chikitu di subi riba kos. Dus bo ta bai wak tur e tipo di kos, nan ta kuminsá subi riba bo mesa, riba bo stul, nan ke ta ariba, semper nan ta buska pa bai ta ariba. Tini nan ori i nan bo ta ripará, nos ta bisa nan kita sapato, nos ta ripará ku nan ta gana riba tenchi. Dus e ta un momento di opservashon di tur e kenmerkennan. Nan ta wòrdu ori di screen ku sierto kodesnan ku nos tin, ku sierto puntahe, anto ora nos kaba nos ta tel eseinan op, nos ta wak ori den ki kategoria ta kai, si ta nivel unu, dos òf nivel tres. Anto a base di esei huntu ku un tèst di desaroyo, pasobra nos ta hasi un tèst di desaroyo tambe, nos por bisa e ouder ori kiko tin ku pasa, kua ta e aanpassingen por ta di skol òf kiko di terapianan e tin ku bai, e ouder ori ta haña ouderbegeleiding, e guia pa mayor, ku tur eseinan pa asina e sa kon ta sigui. Dus e ta un tèst kaminda eigentlik entrevista ta importante, E screening di e e yu ta importante pa e yu bin pa nos observ'é, tambe pa e yu bin na test di desaroyo. Anto kada mucha ta diferente, tin mucha ta dura hopi short, nos ta kaba hopi lihe, tin muchanan ta dura lunas pa nos por yega na dje. Pasobra dor ku nan no konosé nos, si e tin e parti sosial ku e no ke kontak ku hende, e tin bin kustumá ku nos promé pa nos por tèst'é. Des tin bianan ta bin dies minüt, nan ta kue un sapatu zwai bo kuné. Pasobra nan no konosé bo, nan ta den angst, nan ta haña miedu di sosialisá. Bo tin ku tiki tiki laga e bole bin bèk, laga e bole bin bèk. Hopi pasenshi nos ta bin saka for e tiki tiki, huntu ku e mayor nos ta bin saka for e kiko ta pasando. Anto tin di nan ta super inteligente, nan parse profesor, nan ta yega tututututu hasi tur e tèstnan masha lihe mes, pero nan no ta wak bo den bo kara ni un minüt. Tambe tine. Dus e ta. E ta super interesante. E spectrum di autismo ta super interesante. E kos importante ta ku ta hendenan diferente, ku ta desaroyá diferente, pero nan mester haña un lugá den nos komunidat, nan mester haña un lugá pa nan tambe por funshoná i ta felis. Esei ta importante ku nos ta inkluí nan den tur kos ku nos ta hasi. Nos tin ku ba un korte komersial i ora ku mi nos bini bèk, ami no sa di bo, pero Lo mi ke sa ta ki ora nos lo tin ku bai hasi e tèst, anto kon manehá. Pasobra tendendo loke ku mi ta tende aki, hopi di e kosnan bo por mal interpretá, anto mirando kon amplio e diagnóstiko ta, ta importante pa sa yori ki ora ta e momènt ku tin ku bisa, bon, awor ta ora pa ban hasi un diagnóstiko pa un ta un kada un ko chikí bo ta bisa ah no ta outismo mi yu tin no no ta asina no ta asina tampoko pero nos ta ban un korte komersial interesante no nos stay back un chis chis pa bo sa. Nos ta ban continua cu nos tema. Nos tema ku nos a trata ta outismo. Promé ku e break, señora Faris a splika amplio tokante kiko ta outismo i tur e síntomanan di outismo i kon esaki ta wòrdu diagnostiká. Pasobra hopi di e síntomanan ku el a menshoná por ta síntomanan di normal ku un mucha no tin outismo, sinembargo e por tin outismo. Pues e ta importante pa sa i p'esei nos a laga promé ku break e ku e pregunta, Ki ora mi tin ku hiba e yu pa e wòrdu diagnostiká? Pasobra tin mucha ku tin kier nan a rabia tira e outo. Anto bo ta bisa ku ta outismo e tin. Logá esei ta otro un kos. Pues, señora Faris, klara nos, ki ora e mucha mester wòrdu diagnostiká? Ki ora mester wòrdu diagnostiká? Hopi bia un persona ta bin serka mi na momento ku e komportashon tin un efekto riba su bida negativo. Pues, mientras e komportashon ta manehabel, te kaminda bo por manage, nan no ta bai bini pa stel un diagnose vast. Hopi bia ta na momento ku tin un efekto, ku esaki ta hasi un efekto den famia òf na skol, ok, òf na krèsh, ku nan ta kuminsá mira ku e komportashon ta desviante. Desviante nos ke men ku e no ta kai den e normal pattern lokual bo ta spera normalmente, sino ke tin algu ku tòg ta hopi diferente for di e otro muchanan. E momento ku bo ta mira i señalá un kos so, ya, bo por bisa ta un momento ku e ta tin rabia, manera bo a bisa el a kue e koyunga anto el a tir'é. Pero si banda di dje na skol nan ta bisa bo, mama, nos ta mira ku e no ta kòmbersá ku otro muchanan, e no ta interaktuá ku otro muchanan, anto banda di dje tambe e ta rabia, ya tin dos señal, tin mas ku un señal. E síntomanan ku mi a bisa ku nan no ta wak den kara, ku nan ta ketu, ku nan ta hasi moveshonnan straño, ku nan ta gusta hasi kosnan repetitivo, ku nan no por ku sensashonnan fuerte, ku nan gusta sierto topikonan hopi hopi. Ora bo mira diferente dje kosnan ei, mesora bo sa ta ora di bin. Kua ta e edat? Pasobra nan ta puntra mi hopi bia kua ta e edat pa nos diagnostiká. Hopi bia mi tin muchanan ku ta bini rònt di kuater, sinku aña, pasobra ora ei i nan a ta ripará he e tòg e mucha no a logra di kuminsá papia, dus e papiamentu a bini lat. E ora nan ta bin kuné. Pero bo por bin ku e yu fo'i tres aña, bo por bin ku e yu for di dos aña. E no ta importá e edat, si bo ta tin e duda, bo tin ku buska e yudansa profeshonal. Mas trempan bo busk'é mas mihó, pasobra riba bo por kuminsá mas trempan ku e behandeling, ku e tratamentu, ku e yudansa ku e yu mester pa e por avansá na un edat mas chikitu. Pero mi tin ku bisa si ku ora nan ta hopi chikitu, dus tussen di twee en drie jaar, no ta tur bia mi ta leg e diagnose vast ainda. Dikon? Pasobra tin muchanan ku ta desaroyando lat. Anto no ta outismo. Dus eri bo ta mira señalnan di outismo pero bo ta dun'é e benefisio di duda, anto laga e bin despues di seis luna, laga e bin despues di un aña, bolbe evaluá, bolbe wak kon a bai, Kiko ta e kosnan ku a kambia kesei nan? Tori ku dado momento bo ta yega na e diagnose. Hopi bia tres aña i mei pa kuater bo por stèl e diagnose mas sigur vast. Pero tin kaso ku bo ta mira el e foi dos aña, duidelijk. Dus e ta bai depende di kada kaso pero bo por bin hopi yòn. Esei no ta kita ku bo por bin kuné tambe na un edat mas grandi. Pasobra por ta bo no a ripará nada na chikitu pero awor aki ta den grupo ocho. E ta bayendo awor aki su eifo, e ta hañando hopi miedu, e ta hañando pániko, tin sierto kosnan ku bo ta mira e e despues bo ta para pensa, no, e ku e tabata fe gruponan promé tambe ta tin e kos ei. Tin algu ku e mucha ku e no tin amigu, semper e ta bini, e ta na kas, e no ta papia ku niun hende, pero verder su desaroyo a bai bon. Anto bo ta mira na edat ei tin algu ku tòg bo tin duda den dje, semper bo bo por laga diagnostik'é. Semper bo por wak kiko ta. Banda di autismo e por ta hopi otro kosnan tambe, no? Bo tin social anxiety ku ta angst sosial ku nan no ke relashoná ku hende, anto no nesesariamente ta autismo. Pero bo mester sa kiko ta pa por atendé. Bo no por bisa mesora ta su forma di ta, ta su personalidat, e mucha ta ketu, ta asina el a nase. No. Nos tin ku acknowledge, nos tin ku bai un tiki mas leu i wak. kiko ta kousando un sierto komportashon ku tòg ta un tiki otro for di otro muchanan. Anto no tin nada malu ku esei. Hopi bia bo ta sinti, si, mi yu tin algu straño, mi no ta bai sikólogo pasobra mi yu no ta loko, etsetera. Esei nos tin ku kuminsá kita tur e mitonan ei. Pasobra si bo ta bai segun kardiólogo pasobra bo tin problema di kurason, dikon bo no ta bai un sikólogo pasobra bo ta mira sierto komportashonnan ku no ta klòp ku su desaroyo òf bo ta mira sierto miedunan òf bo ta mira ku e yu ta bezig ta deal ku sierto kosnan ku e no por kuné. Hopi bia seka outismo loke mi ta tende seka e oudersnan ta ku e ta trese nan den un strès. E mayornan ta kai den un strès pasobra e ta un impotensia dor ke yu por por ehèmpel un kos a pasa anto el a bira un drama pa e yu. Dus e ta kuminsá yora hopi, hopi oranan largu, nan no ta logra pa kalma e yu. Anto nan ta riba kra ki kos ta bini kada bes, kada bes, kada bes. Anto nan ta pensa oke ta gewoon e ta emoshoneel òf e ta hooggevoelig, ta p'esei e ta asina. Pero bo no ta para ketu ku por ta ta un seña di tòg un stoornis ke yu a nase kuné ku e no por hasi un balansa di su mes emoshonnan, e no por trèk su mes den balance. Dus ora bo ta hopi excited, hopi kontentu, nan ta bira hopi fasiná, hopi kontentu, kontentu dimas. Ora nan ta tristu, nan ta tristu dimas. Ke meni bo no por konsolá nan. Anto nan no por balansá nan mes. Nan tin bia no no tin un forma pa nan por yega na nan rust terug. Anto abo komo ouder ta desesperá pasobra bo ta bisa, Mi ta purbando pa trankilis'é pero e no ta trankilisá di ningun manera. Anto esei hopi bia ta un di e signsnan ku ei e kos ta saliendo for e man. Si bo por kontrol'é ainda, ok, pero si bo ta mira ku e e kos ta kuminsá pone un strès riba bo kas, riba bo relashon ku bo yu, jefrou di skol ta keda yama bo, yama bo, kada be bisa bo, mama kiko, mama kiko, e oudersnan no por hasi nada, pero jefrou tampoko no por hasi nada. Dus nos no por kulpa e jefrou, pasobra e jefrou no sa tampoko ki ta pasando ku e yu, pero e mama tambe ta bisa, jefrou ki bo ke mi hasi, mi a papia ku e yu, pero e yu mi no sa. Anto e inana hopi bia ta bon pa bo kuminsá un evaluashon. Por ta no ta outismo, por ta ta outismo. Pero bo tin ku kuminsá pasobra bo tin ku saka afó pa bo tin e manera pa bo yuda bo yu. Esei ta e kos mas importante, ku bo por yuda bo yu a base di kiko bo yu tin. Si bo no sa kiko bo yu tin, bo no por yud'é. Anto si bo tin miedu di haña sa kiko bo yu tin, E no ta eerlijk pa bo yu no ta fair, pasobra bo ta bezig ta husga e yu riba un kos ku bo no sa ke yu tin. Ma gusta e ultimo frase. Si bo tin miedu pa haña sa loke ku bo yu tin, e no ta fair. Awor hopi bia, señora Varis, pa miedu nos no ta bai hasi e diagnóstiko. Nos no ta asistí na dòkter pa miedu, pa tempu, i nos tin tendensia di deskuidá i nos ta pensa, Ai yo, e ta pasa over. E ta pasa over. Anto vooral si mucha tin tendensia keda na wela, ku wela no tin know-how di e kos, òf e ta bai na krèsh ku hopi bia nan no tin know-how di e kos. Dus e ora mi pregunta ta, Kiko ta e konsekuensia si bo no laga diagnostiká e mucha trempan? Dus kiko ta e konsekuensia p'e e deskuido aki? E ta meskos ku tur otro malesa. Si bo ta un malesa di suku, bo no diagnostik'é, bo no usa bo remedinan, bo no pasa bo anguanan, ki ta pasa bo? Bo ta bai bira malu, tòg? Konsekuenshanan pa bo bida, den kaso médiko, bo ta bini na fayesementu pasobra bo tin un hipoglimia, bo ta bai hospital, anto e tin un konsekuensianan serio. Mesun kos e ku outismo, e ta un trastorno mental, e ta un trastorno di desaroyo neurológiko, neurobiológiko, i pues e mester haña su diagnóstiko pa bo haña bo tratamentu. Si bo no haña un diagnóstiko, bo no ta haña un tratamentu. Kiko e tratamentu ei ta enserá? Ku e yu ta bai siña deal ku su emoshonnan, e ta bai haña vaardighedennan sosial, e ta bai siña relashoná ku otro mucha. Si e no haña esei, den bida e ta bai riba un hende hopi solisitario, e no ta haña chèns pa kasa, e no sa kon pa relashoná ku hende. Su futuro na universidad por wordo afecta. Na laboralmente sigur mi tin un par di pareha cu a yegi bin cerca mi cu despues di diagnostica e yu nos a bin haña sa eigenlijk cu ta un dje partnernan tine. Nan matrimonio no ta ta cana bon pasobra. E persona no tabata sa ku su partner tin e outismo. Na momento ku nos a identifiká e yu, e mama tambe a bai wak ta kiko ta pasando. Anto einanan nan relashon a drecha pasobra el a komprondé kiko ta pasando ku su partner. Dus ta hopi importante pa bo sa kiko e ta, pa bo sa kon bo ta relashoná kuné, ki behandelingennan bo yu tin ku haña. Tin muchanan tin ku bai skol spesial. E karera di skol spesial ta nesesario pa nan pasobra nan no por focus den un grupo grandi. Ora tin hopi prikkels, hopi zonido, hopi mucha den klas, nan no por focus. Dus si bo fe chikitu nan ta den un skol ku no ta kuadra ku nan, nan no ta bai tin éksito. Nan no ta bai krese, desaroyá akadémikamente manera nan por. Dus bo tin ku hasi e diagnóstiko pa bo sa kua skol e yu mester bai, Ki universidat despues e por sigui? Kon abo komo mayor tin ku coach'e, yud'el pa e yega na su máksimo? Awor si bo keda den denial, ku ta un di e mekanismonan prinsipal di negashon, No, mi yu no tin nada. No, mi yu ta bon bon. No, mi yu no tin nada. Tin bia ni sikiera no ta negligensia, sino e miedu ku e tin algu ta pone ku ta den un mekanismo di defensa. E mekanismo ta bisa bo yori, no, bo yu no tin nada. Anto di bo no ta durf di stap uit pa bai wak kiko e yu tin. E kos prinsipal ta ke yu ta bai sinti eigenlijk ku bo no ta stim'é, bo no ta komprondé, pasobra bo no ta purba sa kon e ta, ken e ta, kiko e tin. Anto e kos ei ta e kos di mas doló, ku un yu por lanta ku su mayornan no ta kere ku e tin algu, anto e yu mes ta sintiendo ku e ta diferente for di otro mucha. Na momento ku un mayor sa kiko e tin, anto e por papia kuné ku su yu, e por haña sa mas informashon, e por yuda su yu kuné, e ta bira un desaroyo fantástiko pasobra bo ta haña yori ku e ta komprondé i e por sigui desaroyá di manera positivo den bida. Ke men un diagnóstiko ta definí hopi e futuro di e persona. Esei ta kos mas importante den tur sentido. Wow! Ami ta kere ku despues di tende e kos aki, mayor bo no por deskuidá. Pasobra hopi matrimonio bèrdat tin hopi faktor ku nan por kibra, pero si bo por evitá esaki dor di a trata e kaso di outismo aki fe chikitu, dikon no hasié? Dikon warda te ora ku e bira grave pa e ora e hasi algu? Manera ta bisa te ora baka hoga na pos. Señora Faris, nos tin ku bai un parti dos dje programa aki pasobra tendiendo esaki e ora mi ta importante pa sa kon abo komo mayor por manehá ora ku bo tin un yu outismo. Of ya, un yu autista. Si bo tin un kolega autista, kon deal kuné? Pasobra si bo ta bo tin un yu ku ta será den su mes, anto e no ke papia, bo sa komo mayor e ta bira difísil pa manehá. Anto si e tin e parti agresief tambe huntu kuné, E ta bira hopi difícil pa manehá pasobra mirando e tempu ku nos ta den dje awor aki, tur kos ta lié, trabou, mira aki te manera sol a sali ya kaba el a baka men eigenlijk e tempu ku mester wòrdu dediká e strès pasobra e tempu ta man'é mas kòrtiku, mira aki e pasenshi ta ménos, anto bo tin e yu meimei ku ta eksigí èkstra atenshon. Den e tiki tempu ku tin. Anderi kon abo komo mayor por maneha i kon bo por maneha na trabou. E koki ta bai profundo Dòkter Paris. Sí, tin hopi kos ku bo mester bai tene kuenta kuné komo mayor, komo kolega, komo kasá, si bo si bo familiar tin outismo, anto mi ta kere durante otro programa nos lo bai mas dip den dje, pero un dje kosnan mas prinsipal ta bo mester tin Hopi pasenshi. Hopi, hopi pasenshi pasobra e ta algu ku bo tin ku bai un mia èkstra. Bo bo no por keda ku e sentimentu ku abo tin rason, e tin ku bai manera abo ke, pasobra nan manera di prosesá informashon ta kompletamente diferente for di bo manera. Dus sorry, debí na esei bo tin ku bai tene kuenta hopi ku e persona. Anto hopi bia ta dor di Anda ku e persona, dor di mira ku e persona ta, bo ta kuminsá kambia bo manera kon bo ta relashoná kuné, anto esei ta bai mehorá E síntomanan, si e ta bira agresivo, bo mester sa weri dikon e ta bira agresivo. Bo tin bai un tiki mas aleu di komprondé tambe den su manera di mira kon e kosnan ta. Tin bia ta miedu, tin bia ta ansiedat e tin, tin bia ta sintimentunan di impotensia. Anto rei abo riba dje, bai zundra, bai grita, bai trat'el e malu, no no ta solushoná absolutamente nada. Dus esei ta tur e tipsnan, bo mester sigui un guia. Un dje kosnan bo mester bai sigui un guia. Pasobra gewoon zomaar bo no sa ta kon. Anto kada outismo ta diferente. Dus mi no por duna un tip general paso kada kaso p'esei ta papia di un outismo spectrum ta totalmente diferente. Un outismo ku por ta ta mas dirigí ku bo mester ta mas kalmo anto otronan bo mester ta mas directivo. E ta e ta hopi e ta diverso e ta hopi diverso. Dus ta p'esei e ta un kos un tema hopi dinámiko hopi dinámiko. Dus bo tin ku bai verdiep den kada kaso pa bo sa ki tipsnan bo ta duna eigenlijk. Sí. Pues, bo a skuch'é? Nos tin ku bai un parti dos. Nos mester bai un parti dos pasobra ami sigur loke sa kon manehá ku un hende ku tin outismo. Anto lòs for di esei, e hende mes ku tin e e outismo, kiko ta tur e desafionan ku e mes ta frekuentá? Dus kon nos por komprondé? Anto yori pa nos por sa kon sostené. Exacto, esei ta e punto. Juist, pasobra si bo no sa, bo no por sostené, anto nan ta parti di nos komunidat. Nan ta. Anto estadístika a menshoná un den kada shen persona tin. Ke men e por ta den bo kas, e por ta den mi kas ku ami no sa. Señora Faris, si un hende ke komuniká ku bo, ki number di telefòn e por komuniká ku bo? P'e parti unu aki. Sí, mi number ta seis setenta, dus seis shete sero, ocho kuater seis ocho. Riba e number aki bo por manda un WhatsApp, anto nos ta drenta den kontakto ku bo mesora pa wak di ki manera nos por yuda. Yes, ba skuch'é. Seis setenta ocho kuater seis ocho. Señora Faris, danki pa kompartí ku nos, danki pa djis laga nos hendenan sa ku outismo t'ei, pero e ta algu ku por wòrdu manehá. Dus e no ta un hende di otro planeta, pero e ta parti dje planeta Tera. Pues nos ta pendiente pa e parti dos. I si ta awor ke bo a sintonisá, mi tin ku bisa bo por wak e edishon aki bèk riba nos página di YouTube Djis pa Bo Sa òf nos página di Facebook Djis pa Bo Sa. Keda pendiente pa e parti dos, pasobra nos lo kontinuá, esaki no ta e final, pero mi ta finalisá ku e mesun versíkulo ku nos a inisiá e programa di awe kuné. Bo por haña esaki den Proverbio kapítulo 27, versíkulo 1, lesando for di e vershon Beibel Santu. I e ta bisa asina aki, No gaba tokante di e dia di mañan, pasobra bo no sa kiko e dia por trese. No, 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 no. Bo a skuch'é? Kermen, gradisí Dios pa e dia di awe. Keda tene e dia di awe i keda spera pa mañan den Señor. No gaba pa mañan pasobra bo no sa ku bo ta na bida. No, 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 no. Pero den Señor gradisiendo, bo tin e speransa i bo tin e pas meimei di tur sirkunstansha. Mi ta laga bo ku e palabranan aki atras. Keda pendiente pa e parti dos i nos ta topa na e siguiente edishon di bo programa Djis pa Bo Sa.